Hello, ka nam mite ho, nabonchauvin nikho pha. Tuni nikhon jong Hinkho Kit Teng kiti thusim nomtah khat ana ngai kit u hite. Eimi film hijongle nangho deisahna jal a kahin sei kit ahin, thusim a hung lut jousen apat a pat jona chan gei kat le lai na ngai kit tiuvin kahin tem kit uve. Chule hiche channel Thanggou Kholou, The Storyteller hi subscribe bol lou lai nahile, subscribe neihin bolpeh in lang, video hi like, share neihin bolpeh diuvin jong kahin tem kit uve. Thusim ngainom jousen ngai tau hite. Film akipat na hin nungah melhoi tah khat hi akimu in, amanu chun diary khat chu aphong in ahile, thusim kijih khat chu ahin mu tan ahi. Hiche thusim ahin mu chun, ipi thusim bep sei ham atin asim pan tai. Thusim ahung kipat na hin, nungah nu apa hin a upa phone abol in, a upa koma chun, ichanu u MBBS apass na chunga aman jom be ding atin, thinglhang langa survey bol ding anei in, hiche chu nangho koma hung um thei ding ham tin asei tan ahile, a upa jong chun henge atin akipahpi lheh jengin, a upa koma ga um ding chun akihou lhon tan ahi. Alangkhat a nungah nu hi ahung kimu in, amin hi Puipui ahi. Pui jong chu jingkah thou lou lai a phone call chu ahung in, aman jong aga lan ahile, adongmapa chu ana hitan. Adongmapa chun, Sunshine, tuni nikho hi eini dinga ikingai lhonna kum 6 alhin ni ahi. Chomkhat hijongle gavah doh hite atin ahile, Puipui jong chu akipah lheh jengin ahung thou tan ahi. Ama jong apam lang chun ahung potdoh in ahile, apa chu ana um in, apa chun, jana Numin toh naha kihou sot val a natho gei ham boi atin ahile, Puipui jong chun, ahi deh poi e pa, jingkah kamang nop val a katho gei ahi atin, akihou limlim lhon in, apa chun achanu koma chun, thinglhang langa survey bol a nachena ding na plane chu kakihoupi tai. Nalhun teng le na plane ana um ding ahin, na plane chu Thadou pao a nakihoupi ding ahi atin asei in ahile, achanu jong chun henge atin anui lhon in ahi. Phat chomkhat jou chun adongmapa Mimin jong a in u chu ahung lhung tan. Puipui chu akipah lheh jengin, apa chun adongmapa Mimin koma chun, Min, kachanu hi nang namu teng akipah ji lheh jenge. Mipa hina jal a kachanu kipah le kei jong kakipah ji lheh jenge atin akihou limlim lhon in, phat chomkhat jou chun Puipui jong ahung potdoh in, Mimin le Puipui jong chu in a kon chun apotdoh lhon tai. Mimin le Puipui jong mun nomtah khat hi agalhung lhon tan. Mimin chun Puipui koma chun, amun hi nom nasah hinam atin ahile, anom val jenge ahin tin. Mimin vang chun, thil mun nom tahtah ho sangin nakoma kaum le nom kasa pen ji e, atin. Phat chomkhat jou chun aman jong pung khat hi gift in ape tan ahi. Hichu ipi jeh a ape ham itile, Puipui MBBS apass jeh a kipahna jal a ape ahi. Amani jong akihou limlim lhon in in lang chu ahung kile kit lhon tan ahi. Nilhah ahung hitan, jan ahin, Mimin in jong Puipui jingteng apotdoh ding chu angai val jengin, hiche jeh chun Puipui teni achen, Puipui chu agapui in apotdoh pi tan ahi. Amani chu akihou lim lhon in, Mimin jong chun Puipui koma chun, Pui, thinglhang langa survey bol a nache tengle, gollhang hoi, gollhang pha, gollhang hao nahin mu tengle, kei neihaimil kha dem tin asei tan ahile, Puipui jong chun, neitahsan lou ham, neitahsan in atin, hiti chun akitep lhon in, jan ma asot tah jeh chun amani jong in lang ahung kile kit lhon tan ahi. Jingkho hi ahung vah tan, Puipui jong thinglhang langa survey bol dingin chun akipatdoh tan ahile, lamkah a chun achena gari chu ahung se tan. Gari aset phat in chun, gari tolpa chu toh Puipui a plane chu akihou lhon in ahile, mun gamla tah ahi nalai jin, hiche phat chun Puipui a plane chun ama solcha anei gollhang khat Mangcha kitipa chu phone abol in ama chu Puipui pui dingin asol tan ahi. Atouna gari asemphat joulou jeh u chun, tujan chu Mangcha in ka in uvin hung kichol tan atin, a in uva chun ahin pui tan ahi. In ahung lhung tan ahile, Puipui jong chun Mangcha koma chun a inkote chu aga dongin ahile, Mangcha jong chun seidoh theilou, anu gui ahung bingin, hiche chun, kanu le kapa aum tapoi e, atipeh tan ahile, Puipui jong chun alungset lheh jengin ahi. Puipui jong chun agehna ding room a lim ho chu aven ahile, Mangcha chu ahung lut in, Mangcha koma chun, hiche koi sem ham atin ahile, Mangcha jong chun, kaneo laiya kanu le kapan eina sempeh ahi atin. Hitichun Mangchan jong, wifi naman nom jongle aum jenge, sei jengin naboina um ahile atin. Puipui chun, na wifi kaman nom e, password ipi ham atin ahile, Mangcha chun aseidoh nom pon. Puipui jong chun, seilou loi tong o atin ahile, I love you ahin ti tan ahi. I love you ahin ti chun Puipui jong chu akingdot jengin, Mangcha jong chun password ahi atipeh in ahile, hichea chun ama jong anuiyin, room chom cheh chun alum lhon tan ahi. Jan ahin kol ahung phe tan ahile, Puipui chu ati ahung ja tan, ahung jam phei in Mangcha kom chun ahung geh tai. Mangcha jong ahung khangin ahile, akoma chun Puipui chu ana geh tan. Adapsah ahet phat chun aman apon kisil chu alah in, Puipui chu asilpeh in a-im lhon tan ahi. Jingkho ahung vah in Puipui jong ahung thoudoh in apam lang chun ahung potdoh tan ahile, Mangcha ana tao chu amu tan, hichea chun akipahpi lheh jengin ahi. Phat chomkhat jou chun Mangcha in a-uicha ahin holmo tan, Sunshine tin ahin kou tan ahile, Puipui jong chun ama akou ahiseh in, aga che phei tan. Dos, neikou ham atin ahile, Mangcha jong chun, ka-uicha kakou ahi, ole nang min nang Sunshine ham atin ahile, Puipui chun, ahipoi e atin, anui jin ahi. Ajeh chu adongmapa chun Sunshine tia ana kou jiji a chu, ama chun ama akou a kigel khai ahi. Puipui jong chun Mangcha kom chun, jingkah natao kamu in, kipahpi nom lheh jenge atin ahile, Mangcha jong chun, kanu le kapa in tao jing dinga eina seipeh ahi, tin aseiyin. Puipui jong chun, kei kanu le kapan jong eisei lhonin ahinlah kajou poi e atin ahile, Mangcha chun, asei ding aum laiya chu nang dinga mi vangpha nahi, jui jingin, chekhel ponate, atipeh tan ahi. Alangkhat a Mangcha aloipa jong chun gari ahin semchai in ahung lhung tan ahile, Mangcha chun aven amai lah chu anet dehduh jeh chun, namai kakiphit lhah beh o atin ahile, aloipa jong chun ahi ngon e atin, washroom chun ache tan ahi. Asung chun Puipui ana umin, Puipui amu chun ama jong aking lheh jengin, Puipui jong chu aking lheh jengin, ahung pengin, Mangcha aloipa chu ahin voh in hiti chun aloipa chu ahung potdoh tan ahi. Ahung doh chun Mangcha chun ipi nati ham atile, asunga koima ham thilha kahiseh, thilha ham atin ahile, Mangcha chun thilha ahipoi atin. Puipui jong chu ahung potdoh tan ahile, hoi asa behseh jengin Mangcha kom chun, boss, ahoi val jenge, kei dingin jol hite atin ahile, Mangcha chun, ahilou lou sei hih in, nu nu hi ding ahi, nahet nem atipeh in. Hiti chun amaho jong gari a chun apalen te in lang jon ding chun ahung kitol tauvin ahi. Amaho jong ahung hung un ahile, apalen te in chu ahung lhung tauvin. Apalen te chu toh ahung kimuto uvin. Apalen chun Puipui chu aboipi ding ahi. Ahinlah ama chun boipi ding dang, boina dang anei jeh chun, ama khel a Mangcha in ahin boipi ding chun aseijin, akilhonpi ding chun asei tan ahile, Puipui jong chun thil khat hung ti kha le atin ahile, apalen chun, Mangcha jong kei bang bang hi aphat na aphat hi imacha boi ponte atipeh in. Hiti chun Mangcha toh kilhon ding chun asei tan ahi. Alangkhat a Puipui adongmapa Mimin jong chun Puipui chu angai behseh jengin, alim chu aven, lungnommo tah chun akitung tan ahile, anu chu ahungin, anu chu Puipui lim chu avetsah in ahile, anu jong chun ahoi lheh jenge atin. Hiche chun anu chu alung ahung vai in, aman jong lou in a pui sanga chu atin, a in a doctor khat hi, nurse khat hi akou tan ahi. Alangkhat a Mangcha jong chun Puipui chu phone abol in ahile, Puipui chun ahin la tan. Puipui kom chun, jingteng le hoilang che ding ham atin ahile, Puipui jong chun, ka ipi nahi a kache ding neidoh ham atin ahile, Mangcha jong chun, na bodyguard khat kihe a, nachena ding hetna pha hilou ham atin ahile, Puipui jong chun, kahepoi e, nadeidei na, nang deidei na che ding jenge atin. Hiche phat chun Mangcha in jong, henge, jingteng le pung 7 kai na nakigo in, pung 7 chet le kahung ding ahi atin, phone call chu athat lhon tan ahi. Jingkho hi ahung vah kit tan, pung 7 don ahin, Mangcha jong Puipui te in chu aga lhung tan. Puipui chu ahung doh tan ahile, Mangcha chun aven, "Miss, nahoi lheh jenge," atin ahile, Puipui chun, "Kakilop na em?" atin ahile, Mangcha jong chun, "Nakilom poi, contest ding din nabang jenge, kakikhel lou," atin ahile, Puipui chun, "Nang ka ipi ni a kakivon na nei dem ham?" atin ahile, Mangcha jong chun, "Nakikhel lou a le che lou ding ahi," atin ahile, Puipui chun, "Ken tol tange," atin. Mangchan jong aman tol got phat chun, "Kathi nom hih lai e, ken tol nange," atin, ahung kitol doh lhon tai. Mun khat ahin phah lhon chun, Mangcha in jong, "Kaloipa kom gapha vai nge," atin ahile, Puipui chun, "Kei kanom ding," atin. Mangchan jong, "Henge, anom in, ana potdoh hih to," atin, adalha tan ahi. Hitia adalhah jou chun, Puipui jong chun, gari mun chu adalha in, mun chom lang chun ana che tan ahi. Achena lang chun, gollhang phabep mi bike in ahung kitol uvin. Hiche loi chun Puipui chu ave uvin ahile, hoi asa behseh jeng uvin, akingah uvin, number la ding atiuvin ahile, Mangcha le aloipa chun ahin toh kha chet lhon in, amani jong ache phei lhon in, Puipui chu aga puidoh lhon tan ahi. Mangcha chun Puipui kom chun, "Ana potdoh hih in, gari mun dalha hih in kati lou ham? Nang jeh a mi toh kina dih chet nahet lou ham?" tin ahil tan ahile, Puipui chu kiphatlamna um le hel in, Mangcha chu ahin themmosah kit nalai in ahi. Hiche phat chun Mangchan jong seibe ding ahipon, Puipui chu ahin pui in, mun nop nop nala chun ahin pui tan ahile, lampi a chun apung chu ahung kile lha tan, Mangcha chun ala in, avetsah tan ahile, ala got in ahi. Hiche phat chun Mangchan jong, "Ngaidam kithum in, nakithum jou teng kapeh ding ahi," atin ahile, Puipui chu adakhon jeng in, mun khat chun atoupi in, Puipui kom a chun, "Ngaidam nathum man a, naneo chom ding ahipon. Ngaidam ikithum man a chu, athemmo a jong akihi dih poi, ngailutna pung joh ahi," atin, ama chu ngaidam akithum in, apung chu ape tan ahi. Hiche phat chun ama jong chun, "I'm sorry," ahin ti tan ahi. Amani jong in lang ahung kile lhon tan. Mangcha chun phone abol in, "Nop nasah hinam miss?" atin ahile, Puipui jong chun, "Henge anom e," atin. Puipui chun, "Jingteng ichena diu thinglhang lang chu dam em?" atin ahile, Mangcha chun, "Adam e, von lum tamtah pi kipoi in," atipeh in ahi. Amani kihou jou chun, adongmapa chun phone ahin bol in, akihou pet lhon laitah chun, numei khat in adongmapa chu ahung hou tan ahile, adongmapa chun, "Kaboi jep e be, jou teng le hin phone tange," atin, phone call chu athat tan ahi. Puipui in adongmapa koma numei o aga jah chu alunggel anommo lheh jeng in ahi. Phat ache che in, jing nikho chu ahung hi kit tan. Amaho jong thinglhang lang jon chun ache kit tauvin ahi. Amaho jong ache che uvin ahile, lampi a chun tehse khat hi amu uvin, athilpoh, abengpoh chu ahin pohpeh uvin, khoto nenei tah chun khochan, inchan chu ahin pui tauvin ahi. Jan ahin, alhunna te, inneipa le inneinu toh akihoulim uvin, athilbol ding ho chu asei tan ahi. Amaho jong akihoulim lim uvin ahile, jan chu asot tan, hiche phat chun akicholdo dingin alupna cheh u akijot tauvin ahi. Alangkhat a thusim sim nu chun apahcha lheh jengin, athangse lheh jengin, "Nangni banga survey bol in kiche khom le," atin, ame hiu hiu vin ahi. Jingkho chu ahung vah kit tan, jingkah ahin chapang ho toh Mangcha chu akidai uvin. Puipui jong ahung thodoh chun chapang ho toh akidai uvin, hiti chun houin a kikhopna taona mang dingin ache tauvin. Taona kichai chun sun ahin Mangcha le Puipui chun khosung miho chu in khat in akou gom in, hiti chun adammo ho chu check up abol tauvin ahi. Hitia check up abol pet laitah chun chapang khat hi ahung lhai in, "Kanu, neihung vetpeh hon in," atin ahung kon tan ahi. Amani jong chu gana thei bangin in lang chu ajon lhon tan ahile, chapang nu anu chu ana dammo in, hiti chun check abol in, Puipui chun Mangcha koma lou gala ding chun asol in, Mangcha jong chun lou agala in, hiti chun ajen lhon tan ahi. Hiche jou chun Puipui in Mangcha kom chun, "Ahipoi e dos, school chapang ho jong khatvei tou ga visit hite," atin ahile, Mangcha jong chu anom tan ahi. Jing nikho ahin, Puipui le Mangcha jong chu lou a natong ding hin ache lhon tan ahile, alou kona upa khat chun Puipui kom chun gam le go ho chu avetsah in, masang laiya ipupa ten gancha ho, gansa ho, ganhing ho ana tha ji nau mun ahi tin aseipeh in, ganhing atam dan thu jong chu aseipeh in ahi. Phat ahung che che kit in, jing nikho chu ahung hi kit tan. Mangcha toh pasal khat hi akihoulim lhon in ahile, pasal pa chun sum lona ahahsat jeh a, achate jong school akaisah jou lou dan chu aseiyin ahile, Mangcha chun alungset in, khotona neitah chun sum ijat ham chu aladoh in, ama chu achate admission bolna ding, lekha chohna ding chun apetan ahi. Hichu Puipui in amu phat chun, Mangcha hi mi khoto themtah, mi phatah hiding hin agelin alungset lheh jing tan ahi. Jingkah khat hi Puipui in jong adongmapa Mimin chu phone abol tan ahile, adongmapa chun phone chu apick tapon, nommo asa lheh jengin ahi. Sun ahin Mangcha toh amani jong school in ache lhonin, chapang ho chu lam ahil lhonin, kichepna jat jat chu abolpi lhonin ahi. Nikho chu achalchal in nilhah lang chu ahung hitan. Puipui jong chun adongmapa Mimin chu phone abol kit tan ahile, anahna in ahin pick in, "Hello," ahin tin ahile, numei khat hin ahin suboi pai kit tan ahi. Hitia asuboi phat in chun Mimin jong chun, "Kaboi jep e, jou tengle hin phone nang hi," ati kit in phone call chu athat kit tan ahi. Hitia akihoupi louna avel vel ahi phat chun Puipui jong chu alunggel anommo lheh jeng tan. Lungnommo tah chun aum tan ahile, Mangcha le upa khat ahung kijot lhonin, Mangchan gal a kon chun ahin mun ahile, Puipui lunggel nommo tah a um chu amu phat chun aman jong ache phei in, "Nalunggel nommo toh ne?" tin adong tan ahile, Puipui jong chun, "Kalunggel anom nai je, phone battery kanei lou ahi," atin ahile, Mangcha chun, "Jing tengle ichena diu langa nakisuhto thei ahi," tin aseipeh tan ahi. Amani jong chu akihoulim lim lhonin, Puipui jong chun Mangcha kom chun, "Dongma nanei am?" atin ahile, Mangcha chun, "Kanei poi e, ipi din nati ham, neihel got nam?" aga tin ahile, Puipui jong chun, "Keiya hup tang," ahin tin. Mangcha in jong dongma anei lou dan, dongma anei nom lou dan, lungset ahah dan thu chu, aneo laiya loi khat in anatoh dan thu chu aseipeh tan ahile, Puipui jong chun, "Henge, ahahsa ahi vanga, lungset jouse khuti chu ahi deh poi e," tin aseipeh in. Mangcha jong chun, "Ahipoi e, ipi nathanom em?" atin ahile, Puipui jong chun, "Lasah kathanom e," ahin tin. Hiche phat chun Mangchan jong mun khat hin apuiyin, Puipui chu la asah sah tan ahi. Phat ahung che chen ahile, jan chu ahung hi kit tan. Jan ahin, Mangcha chun Puipui lim chu aven, nungmong sel chun atou tan ahile, aloipa chu ahung tan ahi. Aloipa ahung phat chun aman aga selin, aloipa jong chun, "Koi lim navet ham?" tin adongin, ahinla aseidoh peh pon, aloipa vang chun ahe in ahi. Aloipa chun alungset em, adei em chu adongin ahile, aman jong ahin seiyin, hiche phat chun, "Pasal, tua nasei lou ahile, jou tengle nachan lou ding ahi," tin aseipeh tan ahile, Mangcha chun, "Ken kangai e, kalungset e kiti henlang, aman eina lungset da henlang, eina ngai da henlang, eihin sanpeh da le, jachat umlou ding ham?" tin aseiyin, "Eigel jing nadem o, eigel nadem o?" tin asei tan ahile, aloipa jong chun atilin, "Nagel jing nante bro, olmo hih in," atipeh in ahi. Jing nikho ahung hi kit tan, Puipui jong a birthday chu ahung hi tan. Hiche phat chun Mangcha kom nei kithopi in atin, khosung minu mipa henlang chapang ho chu apeh jou khamkham, abol khamkham in, a birthday hi toh kilhon chun thil neocha cha chu ape tan ahi. Jan ahung hi tan, Puipui jong achanga um pen ahin akigelin, aumin adongmapa chu numei o ajah jing jeh chun alunggel anom pon. Hitia atou pet laitah chun Mangcha chu ahung lut in ahile, Mangcha chun, "Ipi nati ham?" tin adong kit tan ahile, ama jong chun, "Ima kati poi e," atin. Mangcha chun, "Dingin," atin adinsah in, amit asip peh in, in tol lang chun ahin puidoh tan ahi. Akhut chu aga ladoh in ahile, chapang ho le nupi upa ho ana dimset jeng uvin, a birthday ni ahi jeh chun kipah tah chun amang tauvin ahi. Hiche chun Puipui jong akipah lheh jengin, chapang ho le nupi upa ho jong chu akipah thei lheh jeng uvin ahi. Alangkhat a inko khat hi ahung kimu in, ajipa chu judon mi ahin, judon na ding ajinu kom chu sum akithum in ahile, ajinu chun, "Sum kanei poi," atin apeda tan ahile, ajipa chu alunghang in ajinu chu abeng tan ahi. Hiche phat chun ajinu chu akap tan, achanu khat nu chu alhai loi chelin, Mangcha kom chun agasei tan ahile, Mangcha chu gangchelin Puipui toh amaho in lang chu ahin jon lhon tai. In ahung lhun un chun, amaho chu ana um uvin, anu chu ana kap kap jingin, Puipui chun chapangnu anu chu aga lhemin, Mangcha jong chun chapangnu chu adong tan ahile, chapangnu chun apa khama anu koma sum athum le apeh lou jeh a avoh dan chu asei tan ahile, Mangcha jong chun chapangnu apa chu phatechan ahilin, jan sot tah jeh chun in langin akile kit lhon tan ahi. Jingkho hi ahung vah kit tan, amani jong chu mun khat in akitung lhonin, Puipui chun lim ho chu ave ve tan ahile, Mangcha jong chun, nang lim hoitah khat kanei e atin ahile, Puipui chun nei vetsah in atin ahile, Mangcha chun aga vetsah in ahile, Puipui chun nalmo asa behseh jengin, delete in atin ahile, Mangcha chun adelete nom pon, hiche phat chun, bol peh hite ati lhonin, goal akhun ngei ngei ahile, adelete ding chun aseipeh in chun akichem lhon tan ahile, Puipui chu atha ahung chao in tin, chuchun ahung lhu tan ahi. Ahung lhuh phat chun Mangcha chun aboipi in, ajen in, insungin apuilut in, alupsah tan ahi. Puipui jong ahung ol chun Mangcha chun, hiche lim jeh a hichan naphah dan chu na atin adaijin. Puipui jong chun, hivanga kajo thotho chule em tin aseijin. Dongmacha bangin amani chu ahung kiloi lhon tan ahi. Puipui jong chun adongmapa Mimin chu phone aga bol tan ahile, aman la talou chun, anu jen a umnu chun ahin la tan ahile, Puipui lunggel chu asang lha jeng tan. Hiche phat chun lunggel nommo tah chun aum tan ahi. Alangkhat a Mimin jong chun ahin mu phat chun acall in ahile, Puipui chun phone call chu ana pick tapoi. Hiche chun Puipui chu akap in ahile, Mangcha chu aga che in, ipi dan a kap ham tin adong in ahile, Puipui chun, Dos, koi hetpeh louva lunggu a lainat ni ahah e, atin ahile, Mangcha chun, henge miss, tabang chu mi jousen kitoh cheh ahi, lungneo hih in tin alhamon tan ahi. Puipui jong chun Mangcha kom chun, nang banga eikipahsah kanei kha hih laije, neidalha hih in dos tin asei tan ahi. Mangcha jong chun, henge, nadalha ponge, dos nin tile chun, nakom navel a kum jing, kahung jing ding ahi tin asei tan ahi. Hiche phat chun Puipui in jong, jing kit le kache ding ahitan, jing tengle potdoh hite, gavah lele hite tin atem tan ahile, Mangcha jong chun henge atin, mun khat a chun apui tan ahi. Hiche chun atoukhom lhonin, amani jong chu akihoulim lim lhonin, Mangcha chun alungsetna adeidan chu seidoh jeng ding ati tan ahile, aki-oi jep pon. Hiche ni a jong chun, alunggel a um, alungsetna le angaina le adeina, hiche ho chu seidoh louvin aum kit in ahi. Amani jong chu in lang kile kit lhon tan, jan chu ahung hitan ahi. Jan ahin, jing tengle amaho ache diu ahitah jeh chun khosung miho jong chun angai lheh jeng uvin, hiche jeh chun lhahna tabang hi anei tauvin ahi. Phat chomkhat kikhen jong leu hen ti la ho asah uvin, alam uvin, hiti chun nomtah in hinkho chu jan in amang tauvin ahi. Jan khang a chun Mangcha chu a imu thei tapon. Pam lang a chun atouvin ahile, Puipui jong chu ahungin, hiti chun akihoulim lhonin, Puipui jong chu jinga che ding chu alunghel lheh jengin, Mangcha jong chun angai lheh jengin, aumbe ding chun aseijin ahinla, Puipui chu aumbe ding ahithei talou jeh chun, Puipui chun, khatvei le kiche intin, kihung kit hih ding ham, kikhen intin, kikimuto intin, tin alhamonin, athilbol achai tengle hung kile teitei ding chun aseijin ahi. Jingkho hi ahung vah kit tan, amaho jong chu ache diu ahitah jeh chun, khosung miho chu akilhalel lheh jeng uvin, chibai akibu uvin, khat hong ache tauvin ahi. Puipui teho jong apalen te in chu agalhung tauvin, anulen chun adong tan ahile, Puipui jong chun, anom val jenge, mi jong apha thei jin, Mangcha jong apha lheh jenge, tin asei tan ahi. Jan khang ahin, Puipui koma chun Mangcha chu guhthim in ahungin ahile, Puipui chu achuti pen jengin, hiche chun thip in atipeh in, a plane chun ipi ham ahin tin ahile, Puipui chun ima ahipoi a plane atin, hitichun akihoulim lhon tan ahi. Ajeh chu jing tengle Puipui jong anulen te in a kona chu a in lang u ajot ding ahitah jeh chun mangcha chun alhah lel val jeh a chu ahung kimupi ahi. Jing nikho chu ahung hitan, Puipui jong in lam jonin ache tan ahi. In agalhung in ahile, apa toh Mimin chu ana um in, Mimin vang chu ahoupi tapoi. Hitia ahoupi lou phat chun, Mimin jong lunggel nommo lheh jeng tan. Alangkhat a apa chun, achanu kom chun achen, thil umdan jouse chu agaseipeh tan ahi. Phat ahung che chen hapta khat val chu ahung hitan. Mangcha chu nommo tah in aum nalai jin ahi. Aloipa kom chun alunggel nop lou dan, alungset dan, aseidoh lou ho dan chu aseiyin ahile, aloipa chun gache jengin, gasei jengin, apa kom kithum jengin hilou ahile, nachan lou ding ahi, vacha khu apeh lha papa ahi atin aseipeh tan ahile, Mangcha jong chu akigo in, Puipui apa koma Puipui kithum ding chun ajan jan ache tan ahi. Ama jong agachen ahile apa chu ana um in, apa koma chun alungsetna le adeina le angailutna ho chu aseiyin akithum tan ahinla, Puipui jin aum in ahetthem nunga akichenpi ding chu ana noppi kit hitah jeh chun ama ding chun upai aum tapon. Akichen lhonna ding nikho jong gontoh sa ana hitah jeh chun imacha asei ji jong chu aum tapon. Puipui in jong alungset adei ana ngai vang chun alungset lou bangin ahin seilha tan ahi. Hitia alungset lou mong mong a ahin seilhah phat chun Mangcha dingin jong sei ding aum tapon. Alangkhat a Puipui chu lahpeh teitei henlang hile, ama bang banga Mimin jong genthei ding chu ahet ahin, hiche jeh chun ama kikangse in Puipui le Mimin chu kichensah tei ding chu ahin ti tan ahi. Hiche chun Puipui in jong Mangcha koma chun, Dos, hinkho kit tengle vang nang bou kalhen ding nahitai, tin aseijin, kol jong ahung pheh in amani dinga chu kikhenna chu ahung hitan ahi. Phat ahung che chen ahile, Mimin toh Puipui akichen lhon ding nikho chu ahung hitan. Hiche chun Mangcha in jong alhaset louna ding chun agalhatpeh in, a diary a ama love story ahinkho thusim asut chu atouna chun adalhah in ahile, numei akoma tounu chun akimu in, akilah in, hiche thusim chu asim in ahile, tuni ingai u Mangcha le Puipui thusim chu ahitan. Thusim simnu jong chu a emotional lheh jengin, ahaka lheh jengin ahi. Hichan hin, Hinkho Kit Teng kiti thusim chu akichai tai. Thusim ajona chan ahin ngai jouse le ahin ve jouse chungin kipa thu kahin sei. Aban hi itobang thusim ihin sei kit diu ham, comment a nahin sei kit diuvin kahin tempeh uve. Thusim akichai tai.